Bianɛ nyɛmimɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug Live. Tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ nyɛ, ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ efee dromɔ, wɔ Sakwa Burger ejɛ Italy eba. Teshienyo fɔmɔbi ba mli. Wɔna akɛ no yɔɔ gbɛfaa mli waa, Tinku country nɔ waa ni lɛɛlɛŋ hu akɛ no ba ishi ŋwɛi, etumɔ ko nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Mɛni ji nɔ ni Teshie maŋ akpa gbɛ yɛ okɛ Tinku he? Oo, bianɛ nɔ ni miitao ni nyɛmimɛi Teshie maŋ akpa gbɛ ji, etsɛŋ tsɔ, within 2 days nɔ lɛ wɔbaaŋmɛ banger kɛ Tinku. Title lɛ ji Kutsa. Kutsa, wɔbaasha video yɛ Teshie oo. Amɛfɛɛ amɛba koni amɛba support wɔ. Yoo, nuumo, wɔna akɛ artist lɛ, Gamɛi lɛ, okɛ amɛshwɛ kwraa, mɔ ko tamɔ Nii Funny, mɛi kɛ Yohane, mɛi kɛ nibii fɛɛ, amɛ country nɔ waa. Mɛni hewɔ ni osumɔɔ Gamɛi, aloo mɛni nto hewɔ osumɔɔ akɛ Ga fɛɛ aya hiɛ yɛ heshibaa? Nɔ ni hewɔ ni misumɔɔ Gamɛi ji kɛ nyɛbaana, this year mi host show wulu, ni ji Shark Record Show, ni mikɛ artist, Gamɛi artist fɛɛ fɔ nɔ. Miitao ni ekomefeemɔ ahi wɔteŋ, bɔ ni afee koni amɛna chance kɛ opportunity ko ya. Wɔle akɛ 15th nɛɛ, 15th August lɛ, oyɛ show yɛ Italia. Yɛ heshibaa mli, namɛi ji mɛi ni kɛ aba, wɔkpa gbɛ akɛ nakai gbɔmɛi amɛyɔɔ billboard lɛ nɔ, aloo amɛyɛ show lɛ mli? Oh.